Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cómbar, 8 tarík Julai 2019. Aijjar hóbor óilde, Mongdor uttore Tombru Lawer border lombor 40 lomboror dháke asé dé BGB r gáñthi edde military milaiya security lla karwai gorédde gáñthi ekkánoré hátiyar dóriya dhái uggúaye marar zoriya military duizon mori aró fulic edde BGB r military ókkol zohóm faiyé dé yó asé hoói Bormar military hóborot leikké dé asé, ziyánoré Bumucau Zoming Thunge 6 tarík Julai binná 4 baze Tombrur Lawer eçahór BGB r gáñthir zaga ekkán edde military ye zaga loiyé dé zaga ekkán beggúne zaga diyánot ekku fúañti aiyóre maijjé dé bóli Mongdor uttore zaga loiyé dé ére Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé dé endilla tarár át óit fare bóli January 2019ot endilla Bangladec edde Bormar borderor hañsat gáñthit mazé maijjíl dé ére BGB duizon, engineer ekzon edde hamola ekzon zohóm fail dé asé. Aiyóre maijjé dé ítarar dháit mazé 40 zonottú 50 zonor uore óit fare bóli gáñthit mazé maradóra gorí Bangladecór íkka giyé goi hoói Bangladecór uzu elzam lagai Bangladecór eçahóttu maijjé dé en hoói kessú hóbor ókkolot lekédde yó asé. Arkanor bútore Bormar zalem military loi larái fozzat soledde Mog bagi AA edde Arkan Rohingya Salvation Army loi larái fozzator zoriya hondháye maijjé dé yíanoré tazrat goríbou bóli Bumucau Zoming Thunge RFA t BBC hóbor ókkolot hoiyé dé yó asé. 6 tarík Julai 2019ot United Kingdom, UK t Londonot goijjé dé konfrensot Rohingyar mosolar uore lamba thaim loiyóre mozlum Rohingya ókkol duniyait mazé zulum háiye dé insánor bútore hoói dec bidece zanadde endilla Bangladecót dukkíta boinné dé refugee ókkolor nizor uore foijjé dé modot goríbor zimmadariré nogorédde óile ahéri mozlum dukkót foóñiccé dé ítararé fiddiyé dé yían loi ekku dhoilla óibo hoói Rohingya ókkoloré honótte foórai nofaribóu duniyaiye bóli Chief Guest Sadia Muna Tasnime hoiyé dé asé, zere Rohingyar midiya ókkol óite midiya ókkole Rohingyar mosola fottí ekkán kabar gorí nofaré dé endilla aró Rohingya ókkol dukkót asé dé hálotoré nize baze tazrat gorí modot goríbar zorurot bóli yó hoiyé. Konfrens íbat profesor ókkol, ekademik ókkol, ektivist ókkol óite High Commissioner Bangladecór UK r Ireland, Libya r Chris Sidoti óite international human right or lawyer ókkol ó uiththé dé asé. Bangladecór Rohingya refugee kemot zor beci di faní uçí kem ókkol luksan óiye dé endilla Rohingya refugee ókkol zane fúrai giyói dé asé. Ar Rohingya refugee kem ókkol luksan óiye dé ítara dhákor kemot asóra Tokiyot loiyé dé 2137 zonor riport UNHCR e faiyé hoói riport nelai di haindá baingé dé 26án zagar riport ó nelai diyé dé asé. WFP r torfóttun 4889 zon Rohingya refugee ókkoloré zoldi modot racon ókkol, biskit ókkol diyé dé asé hoói WFP r zimmadar Mister Bahusele hoiyé dé asé. Rohingya refugee kemot 2017ot mousume zor bec di tuán ói Rohingya ókkol 170 zon zane fúrai gilgói dé asé, ziyánot UN e faní uçé dé, haindá báñge dé, musibotot asé dé Rohingya refugee kemot 30,000 hañsáhañsí Rohingya refugee ókkolóre zaga lari dil dé asé. No Man's Land zero lainot asé dé 5,000 Rohingya refugee ókkol hañçu foijjonto faní uçí kemp ókkol luksan óiye, ar becá-becí gura fuain ókkolóttun dhairiya biyaram ókkol háibar fanir kulai nofarí ódde asé bóli zero lainor kemp lidar Dil Muhámmode AFP hóborot zanaiyé dé asé. Bangladec nisa zaga é hísafe Bangladecór hókumote kemp ókkol toiyar gorí Bacán Cár dhiyat mazé zaga lari dibolla 1 lak Rohingya rifuzi ókkolólla kemp ókkol toiyar goijjíl dé asé. Endilla faní uiththé dé ére Bacán Cár dhiyat asé dé kemp ókkolóto faní becá-becí uiththé dé asé mozin Rohingya rifuzi ókkol Bacán Cár dhiyat mazé foóñsito bóli aró janor luksán óito hoói insáni modot goróyar dhaáir fúañti ham goróya ókkolé hoódde asé. Arkanot solodde Mog bagi AA edde Bormar zalem militari larái fozzatot Bormar militarir hókumote Mog bagi AA loiyóre taallukat asé dé, kontek asé dé, endilla elzam lagai bon gorát asé dé e mozin 6 tarík Julai 2019-or binna 9 baze militarir garí diyan Arkanor Eñ cóorór eleha Dheto farat mazé ai Mog bagi AA dhaáir hoibór zimmadar Kain Tukkar, Hoódi Mong Prute edde aró Mog duizonoré fúañti bon gorí niyégói. Dheto farar atorafot Mei macót militarir garí 20-yán hañsá-hañsí cúddori aiyédde ére Maímbung Buagrái larái fozzat tulí aiccé dé e mozin bon gorí sáik gorédde óit fare hoói Bumuji Wingzo uiye RFA-t hoiyé dé asé, ziyánoré AA-r bagi dhaáir hoibór zimmadar Kain Tukkaye ítar Hoódi Mong Prute loiyóre taallukat nái dé 30 bosór óiye gái bóli RFA-t hoiyé dé asé. Ar Mog bagi AA-r dhaáir trenin faiya ekzon Kachin State-or Bemo cóorór elehat asé dé Bormar militarir hókumotor hañsé kanur maik selendar óiye bóli militari hóboror hoiyar zimmadar Bumucau Zoming Tunge hoiyé dé asé. Zere Mog bagi AA-ye karuwai gorédde yíanot honótte kamiyab óibo dé biccác nái dé e mozin selendar óiye dé bóli Bumucau Zoming Tunge hoiyé dé yíanoré Mog bagi AA-r dhaáir hoibór zimmadar Kain Tukkaye bilkúl ói nofare hoói juab di Arkanot mazé larái fozzat soledde 6 macór uore óiye bóli zere 40,000 hañsá-hañsí IDP dukkíto ókkol aij foijjonto duk fadde asé hoói juab diyé dé yíanoré hóbor ókkolót leikké dé asé. Bangladecót asé dé Rohingya rifuzir hañsé modot ókkol foóñsat asé dé Ngokura Unity Group-or komiti membar zibá Jarmanot táke Mistar Ayub Kánor torfóttun ehón Bangladecót Rohingya maa boin baf báiyain ókkol dukkót asé dé yíanoré zoruri mesej loiyóre zanaibólla añár fúañti asé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. One Arkan Times-ot thaim di aiccó dé yíanot becá-becí cúkuriya. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakatuhu. Arkan Times-or torfóttun mesej zanaibólla mouka diyé dé yíanot becá-becí cúkuriya. Añár mesej yían óilde, añára Napura Unity Group komiti ókkol miliyóre cúde Napuralla no, oinno faralla yó ham goijjé dé asé. Bangladecót aigiyói dé rifuzi ókkol 25 Ogos baade lóti modot ókkol gorídde hére hálot ókkol hoitó sailé onora becbák fúnodde ére, social midiyar uore dekódde ére, yáttun aró Mogor aró hálot ókkol, dukkót hálot ókkol lot fagiyé. Zendilla niki Romzanor thaimor mazé añárar faijja 12,000 hañsá-hañsí asé dé ítararé añára modot gorí giyí eftari hísafe. Ítarar dhákottún asé dé gulir zohóm ola, viktim ola, femilir mazé kessú nái, maa baf sára fuaindóre ar dabai gorí nofaredde hítararé yó añára modot gorí giyí. Goto bosór kurbanor thaimor mazé olfo kessú gusso faiyóre rifuzi ókkol beci kúci óiye dé asé. Ji, onora endilla modot goijjó dé ére hondilla dukkót foijjonto lot faiyó dé asé, ar onora dukkót lot faiyó dé ítararé hondilla modot goijjó dé asé, ar engorí modot goríbolla onora keéngorí óre kucíc goijjó dé asé ze? Ji, añára decót táite lóti farar gínoré farar gíne modot gorí zaidde Napura Unity Group-ottún aziya 12 bosóror uore óiye. Modot gorí zai hoódde ére ek ek zone ek ek dhoilla hoór buli hoói ocánti ói añárar murubbi ókkol boói no táke. Hás gorí message yián zanaitó mone hoódde ki buli hoilé, farar gíne kucíc gorí 12 hazahazi maincóre modot gorí baade, farar dhákottún asé dé guli zohóm ola victim ókkol, maa baf sára, tor sára óigiyoi dé hítararé yó, biyaraimma ókkol dabai gorí nofaredde hítararé yó añára modot goijjí dé asé. Aziya añára bidecót foóñiccí, thiañ foicá hamair, añárar maa boinain Bangladecór zobinor uore dukkót foijjé dé ítararé modot goríbar hók nai né? Añára eén buzir fáñlla insáni hók oddá UN óite dec bidecóttu modot gorédde asé. Accá, ítara modot gorér eri, añárar maa boinainottu mone hoódde hín kini hái faredde né? Bangladecót foóñiccé lóti goto bosór kurbanor mazé añáráre hañdi hañdi zanaiyé dé asé, ek matta foijjonto mas gusso kini hái nofari hoiyóre. Añára farar gínoré farar gíne modot gorí baade oinno faijjaré yó modot gorí zai faijjí dé óile, añárar dóil oinno fara yó mili ze ze torika loi fare é torika loiyóre añárar maa boinain gór sári aiccé, dec sári aiccé, taráre modot gorí zadde ói tákile añárar maa boinain de kessú assára nofaibó né. Eén hoói e message cán hás gorí zana giyé dé. Arkan Times ore becá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.